Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi lŏn ala kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Gah anih Ia Wê, huyện Chư Pưh. Hmâo kơ ƀing Yuan mă lŏn ala kơ ană ƀuôn sang plơi Hra. Yua anŭn tơlơi anai met wa, lŏn ala anai lĕ kơ ană ƀuôn sang ta, hmâo gơ̆ čut ngă. Samơ̆ ră anai ñu thu hồi gơ̆, yua lĕ lŏn anai lĕ, yua lĕ ƀu hmâo ƀiă đôč gơ̆ ôh. Anŭn anai ană ƀuôn sang ta, đưm đă ră hlâo dih, mă mơ̆ng rơnŭk hlâo kơ truh ră anai. Nư ka hmâo Yuan, ta hmâo yua djă ƀiă đôč ôh met wa. Ta thâo phŭn apuh, phŭn akha, phŭn kyâo pơtâo ta đôč. Samơ̆ ră anai hmâo ôh. Anŭn anai lŏn anai nao găl hăng ƀing să. Să lĕ ƀu thâo dŏng brơi, nao pơ huyện, huyện ƀu thâo djru brơi ôh. Laih dơ̆ng kiăng brơi prăk, lĕ kăn brơi lĕ mơ̆. Tơdah ñu kiăng mă nao lui brơi prăk lu tleh, kơ lŏn ala ƀing phŭn kyâo, ƀing pơtơi gơ̆, ƀing dram gơnam gơ̆, thu trang ƀu hmâo brơi samơ̆ ta kơ. Yua anŭn ñu lĕ lŏn anai lŏn kơ nhà nước ñu lĕ. Pơdah lĕ nhà nước mơ̆ng đưm mơ̆ng hlâo dih jing ƀu mă, truh anai ñu mă lĕ. Yua anŭn tơlơi anai kơ met wa, ană ƀuôn sang ta lu kơ tơlơi tleh tlan ih ƀuh, kơ ñu čŏk lŏn lĕ ñu kiăng mă pơtâo met wa. Ñu mă pơtâo pơgŭ tơlơi jing ba anai sĭ kơ Trung Quốc. Pô hlơi khai thác anai, pô mă anai công ty Thắng Lợi. Laih dơ̆ng mă wa lŏn anai lĕ, pơtâo anai ñu lĕ sĭ. Lu công ty ñu hợp tác kơ lŏn ala ană ƀuôn sang ta. Anŭn anai ñu mơit rai video kơmơi. Mơi thâo, laih dơ̆ng mơi pơdah đĭ kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta, ƀuh klă. Thâo pơhiăp, anai ih lăng anai. Yua anŭn anai pô gơ̆ ƀu khĭn brơi dah rup gơ̆ ôh, yua dah rup gơ̆, dah anăn gơ̆. Lĕ ñu pă, ñu mă anai pơ să. Laih dơ̆ng hơnai dơ̆ng, kơ anih plơi Hra hơnai lĕ. Iâu kơ hlơi pô djă điện thoại, lĕ quay, lĕ pơdah ĭt thông tin pơrngao, lĕ mă thu điện thoại gơ̆, laih dơ̆ng phak prăk gơ̆ dơ̆ng mơ̆ ñu ngă. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai met wa, hmâo mơ̆ tơlơi phiăn anŭn hă. Anŭn anai abih bang tơlơi phiăn tơ ñu lĕ, kơnơ̆ng tơlơi phiăn ñu tŭ ƀơi ƀah đôč met wa. Yua tơ anŭn ñu lăng ană ƀuôn sang tơdah anŭn mơi dŏ anih ataih anai mơi kiăng pơdah brơi kơ ană plơi pla ta. Brơi ƀing ih thâo hrăm tơlơi phiăn tơ ñu. Laih ta thâo pơdơ̆ng hăng tơ ñu. Tơdah ta ƀu thâo hrăm ôh tơlơi phiăn ñu ta ƀu thâo pơdơ̆ng, tui hlơi ñu kiăng ngă yơh met wa. Yua anŭn lĕ ră anai lĕ abih bang kơ ană ƀuôn sang ta. Yua hăng tơlơi huĭ luč lŏn ala. Yua hăng tơlơi huĭ yơh djai kơnung djuai ta pô. Abih bang Yuan huĭ. Ƀu khĭn pơdah, ƀu khĭn hiăp. Anai anŭn Yuan pia, Yuan ta, Yuan lĕ anŭn arăng ép tơ đường cùng laih. Ană ƀuôn sang hmâo tơlơi hơdip ta. Ană dăm, ană dra ta, sang dŏ ƀu hmâo ôh. Ka ƀu lĕ ôh, sang lŏn ala ngă hma, pla pơdai, met wa. Lŏn či ngă sang tơm anih kăn hmâo lĕ mơ̆. Hiư̆m pă lĕ tơlơi hơdip kơ ta lĕ. Pă dlê lŏn kơnuk kơna mơ̆. Pơ anŭk sang ta dŏ lŏn kơnuk kơna mơ̆n. Kơnơ̆ng ta yơh ƀu djơ̆ mơnuih kơnuk kơna met wa. Yua anŭn hơnai bru bra kơ ană ƀuôn sang ană čư̆ čan čar kơmar ta. Lu tơlơi đuaĭ pơ adih đuaĭ pơ anai met wa. Yua anŭn. Anai kâo pơdah brơi tơ ih ƀuh dơ̆ng kơ tơlơi video anai. Tơlơi video anai ih ƀuh laih met wa. Kơ tơlơi video anai lĕ ih thâo. Anai. Của dân các anh trả lại cho dân, các anh muốn đối thoại với dân thì Anai ih ƀuh met wa. Nông trường doanh nghiệp cứ trả lại cho dân đi đã. Nhá. Và sau đó các anh muốn đối thoại gì thì đối thoại. Trời như anh mà chú không nói về, chú phải làm Đây này. Tôi xứng đáng mà cho anh nhăn chú lại lo cả. Čơ ih ƀuh yơh. Anai lŏn anai lĕ lŏn abih bang nông trường kiă kriê tăm yơh. Ñu lĕ lŏn nhà nước yơh. Samơ̆ ƀing mă bruă kông ƀing lâm trường, công trường lĕ nao anih. Nao mă mơtah mơtil kơ lŏn ană ƀuôn sang. Yuan ñu đĭ tui hiăp, ană ƀuôn sang tăm tui hiăp ôh, ƀơi kăng hma, lŭp hma, lŭp hma. Yua anŭn ƀơi brơi ih lăng rup lĕ video. Hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi truh kơ ană ƀuôn sang ta ră anai. Ñu nao ñu ƀu thâo hiăp, ană ƀuôn sang kiăng brơi ñu hiăp, lĕ pơdah đĭ tơm bruă kơ ñu ngă. Ñu ƀu khĭn pơdah ôh. Yua anŭn mơi brơi ih lăng biă tơlơi hiăp anai met wa. Ih lăng rup kơ tlôn anai, mơ̆ng laptop, mơ̆ng thư anai. Anh đại diện cho một giám đốc nông trường không? Anh có dám trả lời dân này, anh có Anai lĕ giám đốc ñu iâu lâm trường anai lĕ. Jing ñu ƀu hmâo bằng chứng cứ ôh jing. Kiăng mă hăng tơlơi tơ ñu pô ñu hợp đồng hăng kơ mơnuih ñu iâu doanh nghiệp đôč. Ñu iâu thu bất động sản anŭn. Anŭn anai ƀing ñu hă anai lu kơ ană ƀôn sang ta hă anai ñu pia nao amăng čư̆ ñu kiăng tơ pơ čư̆ nao pơ ia kiăng tơ ia anai. Lŏn ƀơi ih hmâo ñu mă abih. Pơtâo ñu mă pơtâo mơ̆n. Ñu ngă tơlơi anai hiư̆m pă. Ñu ngă tơlơi anai lĕ ƀu hmâo pha ra ôh. Ñu kiăng ană čar kơmar đuaĭ abih čar arăng abih bang lŏn ñu sĭ abih kơ Trung Quốc yơh. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Mơ̆ng ta đuaĭ laih. Mơ̆ng ta thua kơ ñu laih, mơ̆ng ta sĭ kơ ñu laih. Hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn yơh. Ñu tuh pŏk pơhư brơi kơ mơnuih Trung Quốc yơh mŭt lŏn ala čar kơmar ta. Yua anŭn. Kơnơ̆ng ƀing ñu ñu ƀu hmâo prăk ôh mĕt wa. Tơlơi anai ñu lĕ, kơ tơlơi sĭ mơlia lŏn ala. Yua blơi, yua sĭ, yua duah, yua mă đôč yơh đa lŏn ala ƀôn sang ta. Anŭn ih hmư̆ ƀiă tơlơi hiăp ñu dơ̆ng. Có dám làm được cái việc đó không? Đó. Không có cơ quan pháp luật nào cả. Các anh đã sai rồi, các anh đưa pháp luật vào đây để các anh chèn ép dân à? Yua hơget mơ̆ng đưm đă ƀu mă lŏn truh ră anai mă lŏn lĕ ih ƀuh yơh mĕt wa. Ih lăng ih video anai. Wơ̆t viện kiểm sát năm nao. Wơ̆t kơ đŏng, wơ̆t an ninh nao čih yơh. Anai, anai, anai mĕt wa. Khỏi rồi, dân ở đây có đầy đủ hết. Các anh thu thừa của dân rồi, bây giờ đòi thu nữa hả? Không có đâu. Trong lô cà phê nó uống rượu say nó chết bụng trong đó rồi. Ơi mĕt wa, ih lăng ta anai yơh ngă ană plơi pla ta. Ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Wơ̆t Yuan ñu pô kăn hmâo tơlơi hơdip lơi, ih lăng yơh. Lĕ ñu ngă Yuan ñu pô, Yuan ană plơi pla ñu pô mơ̆n, lĕ dơ̆ng sĭ, lĕ dơ̆ng mă lŏn ană čar pê ta dơ̆ng. Anŭn mĕt wa. Anŭn ih lăng klă ƀuh pơmĭn anai anai. Abih bang tơlơi hơdip. Anŭn anai mĕt wa ayŏng adơi ta lui wĕ, jao kơ arăng wĕ, jao kơ arăng wĕ, lui yơh, jao kơ arăng brơi arăng ngă, bruă ta dŏ kret yơh, ƀing ta dŏ tơnap dŏ kret yơh ta, anŭn ih lĕ. Hiư̆m pă, tơlơi anai. Ih ƀuh yơh. Ih lăng ih mĕt wa ƀôn sang plơi pla. Tăm brơi tăm tih anŭn kâo brơi tơ ih lăng rup kâo pơhiăp đôč anai kâo pơdah video. Yua dah lu kơ ană ƀôn sang ta dŏ, lu lĕ. Lĕ ƀơi ruă ruê mă đôč, ƀu hmâo sĭt ôh kơ tơlơi anai tơ ih lĕ. Lĕ tơ mơi ngă mă tơ ih lĕ. Anŭn mơi brơi ih lăng Yuan pia bằng chứng anŭn, anŭn kâo săč mă kâo chứng, hmâo video, hmâo rup, hmâo anăn. Ih lăng yơh. Mơi ƀu djơ̆ mă bruă anai lĕ ƀu djơ̆ mơi pơdơ̆ng kiăng kơ ngă khua, kơ pô hlơi ôh, mơi jing pô pơkơdơ̆ng hăng phung roh mă lŏn ala kơ ană čar kơmar Tây Nguyên ta. Anŭn mĕt wa, mơi lĕ jing pô pơhiăp Yuan hăng tơlơi tơjuă, mơi ƀu djơ̆ pơsuang ngă khua tui hăng ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu hiăp ôh. Leh dơ̆ng ƀing mĕt wa ayŏng adơi ta ƀu ngă bruă ôh. Leh dơ̆ng mưč mač pơñik ñak ană mơi. Leh dơ̆ng bruă mơi ngă ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Leh tơpă năng dơ̆ng lĕ lu mta dơ̆ng tơlơi lĕ anŭn. Hiư̆m pă, mŭt kơ akŏ Yuan anŭn lui wĕ ngă, bruă anŭn gih ngă ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ. Gih dŏ tơnap kơ rơngiă kơ gih. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn anai mơi ƀu hmư̆ hiăp tơ gih ôh abih bang mĕt wa tơ ƀôn. Dŏ djơ̆ wơ̆t lĕ djơ̆, wơ̆t mơi glaĭ Việt Nam, wơ̆t mơi nao pơ čar Mi, wơ̆t mơi tơlơi rơngai. Leh mơi či pơdah abih bang bruă kơ̆t mơi thâo, bruă kơ̆t mơi ƀuh, ayŏng adơi ah. Yua anŭn abih bang hă anai lĕ ta lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Lŏn ala Việt Nam kơ thâo lĕ pơklă. Ƀuh pơñen abih bang, ñu hmâo tơlơi đăp năng ôh, sa mta tơ kơ. Ră anai ñu lŏn ala mĕt wa, gih kơdih. Ih lăng yơh. Plơi dơ̆ng plơi, ƀôn dơ̆ng ƀôn, khua dơ̆ng khua, pô dơ̆ng pô, tơhan dơ̆ng tơhan mơ̆, pơblah dơ̆ng tơ ñu. Yua anŭn. Anŭn brơi mơ̆ng mă mơ̆ng mơnit anai, mơnit anăp ih răng. Mơi kiăng tơ ih hrăm tơlơi phiăn ñu lu, leh mă bruă pơkơjăp, leh dơ̆ng khŏm thâo klă kơ tơlơi phiăn kơ ƀôn gum prŏng. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tŭm klung kơ mơi ruă ruê anai lĕ, abih bang, hiư̆m pă mơi kiăng tơ ih thâo, mơi kiăng tơ ih thâo lĕ, pô tơlơi hrăm. Anŭn yơh mơi čang, abih bang mĕt wa. Anai kâo tlaih čô kâo tiar răm anŭn. Anai kâo hri tơlơi video. Brơi thâo. Anai mơsĕ ƀơh tơlơi video anŭn mĕt wa. Anai lĕ, kơnuk kơna lĕ, yua mă ană ƀôn sang plơi pla ta lĕ, lĕ gơ̆ lĕ. Lĕ kơsu anŭn ñu lĕ mĕt wa, ih lăng yơh. Taih gơ̆, čăm ƀing phung hđeh gơ̆, lĕ pơi kian mơ̆ng, pơi kian truh lĕ, lĕ kian, pơngiao djai hĭ phung hđeh gơ̆. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai ană ƀôn sang nao ƀơi ủy ban, nao ƀơi xã tăm yơh. Ñu taih gơ̆. Anai tui tăk su đôč, kơ đa kơ anai mĕt wa. Ih lăng ah. Tui anŭn. Ih lăng ih mĕt wa. Anai. Tơm kơ bruă kơ ñu ngă anai anai. Čơ, tui anŭn bơni kơ abih bang ih lăng ah. Tơlơi mơ̆n dah anai. Ƀing ñu ngă bruă ƀing kơnuk kơna čơi anai. Anŭn mơ̆ brơi lăng anŭn mĕt wa, anŭn kơ hrĭ pơkŏn dơ̆ng. Anai ih ƀuh yơh, anŭn ñu mưč mač kơ kâo anai, lăm hlâo dih. Ñu lĕ abih bang bruă kơmơi hiăp ƀlŏr mơ̆n đôč ƀu hmâo sĭt ôh ñu lĕ. Yua anŭn kâo brơi ih lăng kơ lĕ video, lĕ rup pơ ñu pơkra kơ huyện Phú Thiện anai. Ñu iâu, lĕ kâo trô hê tơ ñu yơh ñu. Tự nhiên, tự tá ñu lĕ kâo kơ abih bang. Anŭn ih hmư̆ hiăp ñu mĕt wa. Yua kơ bruă kiăng tui ta ƀing ană mơnuih. Ƀuh yơh. Tañ đaŏ kiăng kơ tơdah ŏng rơgao hrơi. Siu lăng ih mĕt wa. Hrup hăng sa tơlơi pơƀuh tơgŭ đĭ hrŏm rơnŭk. Ih lăng yơh. Laih ƀơi kơ hrơi mông đuaĭ nao pơ čar rơngiao. Ih hmư̆ laih. Amăng anih sang čư̆ kual ƀing tai. Tring Nonthaburi, Thái Lan. Anai, tơm anŭn, anai, kâo brơi ih lăng boh hră mĕt wa. Ih lăng ñu laĭ kơ kâo anai. Anai thâo yơh. Anai ñu lĕ Jrai News. Anai lĕ yua dah ngă bruă pơkơdơ̆ng hăng tơlơi ñu, yua dah kâo lĕ jing mơnuih ngă Đêga. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ. Anŭn ñu gih lăng boh hră anai mĕt wa, boh hră ƀơi tlôn ih ƀuh yơh. Anai. Tơlơi ñu mơdĕč mơdar kâo kơ anai mĕt wa. Abih bang bruă anai mơi thu thập abih thông tin anai. Brơi ih ƀuh. Bruă hiam, bruă sat mơi hmâo abih pơ anai mơi dưm lưu trữ lĕ pơ anai, ba bruă hiam ñu kiăng ngă, hiam bruă ñu mưč mač. Laih anŭn ngă lŏm ta mĕt wa. Anai ñu gač rup kơ ayŏng adơi plơi pla. Ih ƀuh yơh. Anai ta lĕ ƀing cộng sản ñu khŏ. Huĭ kŏ ñu cộng sản anai. Lĕ mă bruă kơ anai, anai tơlơi đaŏ ñu anai. Ih ƀuh anai mĕt wa. Anŭn brơi ih lăng pơñen, anŭn đaŏ anŭn gah ñu yua Trần Tụy anai. Đaŏ hlơi mŭt kơ Yuan kiă kriê ta anai tơlơi đaŏ ñu. Anŭn mơi brơi ih lăng biă tơlơi hình ảnh, tơlơi adoh kơ ñu, ayŏng adơi. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai lĕ kơkuh lĕ dưm rup Hồ Chí Minh, ayun suang mai tam yơh, Tin Lành gah Yuan kiă kriê. Anŭn brơi ih ƀuh klă mĕt wa. Anai lĕ yua gơ̆, anai tui ñu pơi ayŏng adơi ah. Ih ƀuh laih. Anai. Anai tui ñu pơi pơhma đôč lĕ Yuan čăm ƀing gơ̆ rơka kŏ. Ih lăng yơh mĕt wa. Ih lăng yơh. Čơnăn ñu ngă kơ ană ƀôn sang ih lăng yơh, ayŏng adơi plơi pla. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, kâo hơ̆k mơak ƀing krăp lăng asăp mơi pơdơ̆ng blŭ hăng tơlơi rŏ ruai krăp mơnit mông kơ plĕ brơi tơ ih ƀuh kơ klĕ tŭm hơdră Yuan ñu hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng ngă lŏn ala ta anŭn mơ̆n. Laih pla lŏn ta kơnơ̆ng ta hĭ tui ñu pơi đôč ñu čăm ƀing pơtah kiăng pơdjai pơčah kŏ tăm yơh. Ih lăng mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai kâo hlâo kâo pơjưh kâo bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi kâo hơ̆k mơak mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.